Père céleste, comme ta parole le déclare dans le psaume 27, 1, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ? L'Éternel est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur ? » Ce matin, Seigneur, nous venons devant toi avec des cœurs inclinés, élevant nos âmes dans ta présence. Tu es notre lumière dans les ténèbres, notre salut quand la peur nous entoure, et notre refuge quand la vie semble incertaine. Ô Dieu de miséricorde et de force, alors que l'aube se lève et qu'un nouveau jour commence, nous choisissons de nous cacher sous l'abri de tes ailes. Nous venons non pas en nous confiant dans notre propre sagesse, non pas en nous appuyant sur notre propre force, mais en nous abandonnant complètement à toi, le Dieu qui ne faillit jamais. Seigneur Jésus, tu as dit, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Alors nous venons à toi ce matin avec nos fardeaux, nos peurs, nos angoisses, nos inquiétudes cachées, et nous les déposons devant ton trône. Nous croyons que dans ta lumière, toute ombre doit fuir. Dans ton salut, toute chaîne est brisée. Dans ton refuge, aucun ennemi ne peut prévaloir. Père, lorsque David a crié dans le psaume 27, 3, « Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte, si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance », nous entendons aujourd'hui l'écho de la foi s'élever dans nos propres cœurs. Nous déclarons nous aussi, nous ne serons pas ébranlés, car notre confiance est dans le Seigneur. Ce matin, ô Seigneur, nous ne cherchons pas seulement ta main, mais ton visage. Comme David priait, je demande à l'Éternel une chose, que je désire ardemment, je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple, psaume 27, 4. Ainsi, nous élevons notre regard au-delà des inquiétudes d'aujourd'hui, au-delà des tempêtes de la vie, et nous fixons nos yeux sur toi, notre beau Sauveur, notre Roi éternel. Ô Seigneur, que ta lumière remplisse chaque coin sombre de nos cœurs. Que ton salut réduise au silence toute voix de peur. Que ta force devienne la forteresse qui garde nos esprits et nos âmes. Nous remettons ce jour entre tes mains. Nous t'abandonnons nos familles, notre travail, notre santé, nos décisions, nos luttes. Nous les plaçons sur ton autel et disons, Seigneur, prends le contrôle. Sois le Seigneur au-dessus de tout. Père, alors que nous commençons ce nouveau jour, nous t'invitons à aller devant nous. Aplanis chaque sentier, nivelle chaque montagne, réduis au silence chaque accusateur, et conduis-nous dans ta volonté parfaite. Fais-nous marcher non dans la peur mais dans la confiance, non dans la faiblesse mais dans ta force, non dans la confusion mais dans ta sagesse divine. Ce matin, nous disons ensemble avec le psalmiste, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ? L'Éternel est le soutien de ma vie, de qui aurais-je peur ? Oui, Seigneur, tu es notre confiance, tu es notre bouclier, tu es notre chant, et en toi nous plaçons toute notre confiance. Ô Seigneur notre Dieu, tu es exalté au-dessus des cieux. Aucun pouvoir, aucune peur, aucune obscurité ne peut jamais se dresser contre toi. Comme ta parole le dit dans le psaume 27, 5, « Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur, il m'abritera sous l'abri de sa tente, il m'élèvera sur un rocher. » Père, tu es le rocher qui ne s'effrite jamais, la forteresse qu'aucun ennemi ne peut pénétrer. Ce matin, nous t'exaltons au-dessus de chaque défi. Nous t'exaltons au-dessus de la maladie, au-dessus de la confusion, au-dessus de la peur. Nous déclarons que nos problèmes peuvent sembler grands, mais toi, ô Dieu, tu es plus grand encore. Tu es l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Tu es la lumière que nulle obscurité ne peut vaincre. Seigneur, tu règnes dans la majesté. La terre est ton marchepied, et les cieux proclament ta gloire. Ta voix est comme de grandes eaux, et au son de ton commandement, les tempêtes se taisent, les ennemis se dispersent, et les montagnes tremblent. Qui est comme toi, ô Seigneur ? Qui peut se comparer à ta grandeur ? Aujourd'hui, nous choisissons de ne pas magnifier nos luttes, mais de magnifier notre Sauveur. Nous élevons le nom de Jésus, le nom au-dessus de tout autre nom. Car à son nom, tout genou fléchira, dans le ciel, sur la terre et sous la terre. À son nom, toute chaîne est brisée, toute peur doit fuir,
et toute obscurité doit disparaître. Père, nous t'exaltons dans nos cœurs, dans nos foyers, dans nos familles, dans notre travail et dans chaque décision que nous prendrons aujourd'hui. Tu es assis sur le trône pour l'éternité, et ton royaume n'aura jamais de fin. Sois glorifié, ô Seigneur. Sois élevé. Sois exalté au-dessus de tout. Car toi seul es digne, et nous t'honorons de tout ce que nous sommes. Père céleste, alors que nous restons devant ta présence ce matin, nous venons avec des mains ouvertes et des cœurs abandonnés, déposant devant toi chaque fardeau, chaque désir, chaque cri caché de nos âmes. Tu nous as promis dans le psaume 27, 7, 8, Éternel. Écoute ma voix, je t'invoque, aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de toi, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ô Seigneur, nous cherchons ton visage ce matin. Nous cherchons non seulement ce que tu peux donner, mais qui tu es. Et pourtant, parce que tu es un Père miséricordieux, tu nous invites aussi à t'apporter nos besoins. Alors, nous les déposons un à un à tes pieds. Père, nous t'apportons nos besoins personnels, nos luttes, nos faiblesses, nos peurs. Tu connais les batailles silencieuses que nous menons, les angoisses qui troublent notre repos, et les incertitudes qui pèsent sur nos esprits. Seigneur, sois notre lumière dans ces lieux cachés. Là où nous nous sentons perdus, conduis-nous. Là où nous nous sentons faibles, fortifie-nous. Là où nous nous sentons indignes, rappelle-nous que nous sommes tes enfants bien-aimés. Nous t'apportons nos familles, Seigneur. Bénis nos foyers de ta paix. Protège nos proches du mal. Guéris les divisions et les incompréhensions, et que le pardon coule comme une douce rivière dans nos relations. Enveloppe nos enfants, nos conjoints, nos parents et nos frères et sœurs de ton amour infaillible. Que nos familles soient bâties sur le rocher du Christ, restant fermes contre toute tempête. Père, nous t'élevons notre travail et nos responsabilités quotidiennes. Beaucoup d'entre nous se lèvent aujourd'hui pour affronter des tâches qui semblent accablantes. Certains cherchent un emploi, d'autres s'efforcent de subvenir aux besoins de leur foyer, d'autres encore affrontent des délais, des défis ou l'incertitude quant à l'avenir. Seigneur, sois notre pourvoyeur et notre soutien. Accorde-nous la sagesse pour prendre de bonnes décisions, la diligence pour travailler fidèlement, et la faveur pour voir des opportunités s'ouvrir devant nous. Seigneur, nous t'apportons notre santé. Pour ceux qui se sentent faibles dans leur corps, apporte la guérison. Pour ceux qui luttent contre de longues maladies, apporte réconfort et force. Pour ceux qui craignent un diagnostic ou un traitement, accorde une paix qui surpasse toute intelligence. Comme le rappelle le psaume 27, l'Éternel est le soutien de ma vie, oui, même notre vie physique est tenue en sécurité entre tes mains. Père, nous t'élevons nos besoins spirituels. Par-dessus tout, nous désirons nous approcher de toi. Nous confessons qu'à certains moments nous avons été distraits par le monde, par nos soucis, par nos ambitions. Pardonne-nous, Seigneur, pour les moments où nous avons négligé la prière, les moments où nous avons douté, les moments où nous nous sommes éloignés de ton chemin. Aujourd'hui, nous demandons un renouveau. Donne-nous la faim de ta parole. Donne-nous la joie de ta présence. Rends-nous forts dans la foi, fermes dans l'espérance, et débordants d'amour. Nous nous souvenons aussi, Seigneur, des besoins des autres au-delà de nous-mêmes. Nous prions pour ceux qui sont opprimés, pour ceux qui subissent la persécution, pour les pauvres, les solitaires et les cœurs brisés. Nous prions pour la paix dans les nations déchirées par la guerre, pour la justice là où règne l'injustice, et pour que ton royaume vienne et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Et Seigneur, nous n'oublions pas nos besoins cachés, ces désirs inexprimés que nous avons même du mal à mettre en mots. Les larmes que nous versons en silence, les questions que nous portons au plus profond de nous. Père, tu les vois tous. Tu comprends même les prières que nous ne pouvons pas articuler. Et ainsi, nous te les remettons maintenant, confiant que toi qui connais les profondeurs de nos cœurs pourvoiras d'une manière plus grande que nous ne pouvons l'imaginer. Ô Seigneur, en déposant nos besoins, nous nous réconfortons dans ta promesse du psaume 27, 10, « Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. » Oui, Seigneur, même lorsque l'amour humain faillit,
ton amour demeure inébranlable. Reçois-nous ce matin. Reçois nos besoins, nos faiblesses et nos espérances, et transforme-les en témoignages de ta fidélité. Nous plaçons tout entre tes mains, ô Dieu, sachant qu'en toi nous sommes en sécurité, en toi nous sommes entendus, et qu'en toi nous ne sommes jamais abandonnés. Dieu Tout-Puissant, ta parole dans le psaume 27, 2 dit, « Quand les méchants s'avancent contre moi, pour dévorer ma chair, ce sont eux, mes persécuteurs et mes ennemis, qui chancellent et tombent. » Seigneur, nous nous accrochons à cette promesse aujourd'hui. Nous nous plaçons sous la bannière de ta parole et déclarons qu'aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Père, au nom de Jésus, nous rejetons tout esprit de peur qui cherche à saisir nos cœurs. Nous brisons chaque chaîne d'anxiété, d'intimidation et d'oppression. La peur n'a aucune place dans la vie d'un enfant de Dieu. Car tu ne nous as pas donné un esprit de crainte, mais de puissance, d'amour et de sagesse. Nous déclarons avec assurance, « L'Éternel est ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte ?» Nous élevons devant toi chaque zone de ténèbres qui tente d'envahir nos vies, que ce soit dans nos pensées, nos relations ou nos circonstances, et nous lui ordonnons de fuir au nom de Jésus. Que chaque mensonge de l'ennemi soit réduit au silence. Que tout esprit de découragement et de désespoir soit chassé par la puissance du Saint-Esprit. Seigneur, nous déclarons qu'aucun plan de l'ennemi ne réussira contre nous. Comme David l'a proclamé dans le psaume 27, 3, « Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte, si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. » Père, nous nous tenons dans cette même confiance. Nous refusons de plier devant l'intimidation. Nous refusons de céder au désespoir. Nous nous tenons sur le Christ, le rocher solide, et nous ne serons pas ébranlés. Au nom de Jésus, nous annulons toute malédiction prononcée contre nous, tout plan de l'ennemi formé en secret, toute flèche tirée dans la nuit. Qu'ils retournent dans la fosse d'où ils sont venus. Par l'autorité du sang de Jésus, nous sommes couverts, nous sommes protégés, nous sommes gardés. Nous proclamons la délivrance sur nos pensées, chaque pensée captive à Christ. Nous proclamons la délivrance sur nos familles, chaque chaîne d'esclavage générationnel brisée. Nous proclamons la délivrance sur notre santé, toute maladie confrontée à la puissance de guérison de Dieu. Nous proclamons la délivrance sur nos destinées, aucun retard, aucune diversion, aucune destruction ne prévaudra contre les plans que Dieu a pour nous. Père, nous déclarons ta victoire aujourd'hui. Nous nous tenons dans le triomphe de la croix, sachant que Jésus a dépouillé les principautés et les puissances et les a livrées publiquement en spectacle. Ainsi, nous marchons non comme des victimes, mais comme des vainqueurs. Nous revendiquons le psaume 27, 6 comme notre déclaration, « Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent, j'offrirai dans sa tente des sacrifices avec des cris de joie, je chanterai, je ferai retentir des hymnes à l'Éternel. » Oui, Seigneur, nous poussons des cris de joie car la victoire nous appartient déjà en Christ. Nous chantons parce que la bataille t'appartient. Nous nous réjouissons car, peu importe la violence du combat, ta présence est avec nous, et dans ta présence nous sommes en sécurité. Ainsi ce matin, Seigneur, nous rejetons la peur, nous renonçons au désespoir, nous résistons au diable, et nous nous accrochons à ta parole. Nous sommes délivrés, nous sommes libres, et nous sommes en sécurité à l'ombre du Tout-Puissant. Amen. Père Céleste, avec des cœurs élevés, nous nous arrêtons maintenant pour te remercier. Merci d'avoir entendu notre cri ce matin. Merci pour l'assurance que tu es notre lumière, notre salut et le soutien de nos vies. Merci pour la paix que tu as répandue dans nos cœurs, pour la force que tu as renouvelée et pour la victoire que nous avons déjà en Christ. Seigneur, nous sommes reconnaissants car, même avant de voir les réponses, tu es déjà à l'œuvre. Ta parole nous rappelle dans le psaume 27, 14, « Espère en l'Éternel. Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. » Oui, Père, nous attendons avec confiance, non dans la peur, non dans le désespoir, mais dans la foi. Car nous savons que ton temps est parfait et que tes plans sont bons. Merci, Seigneur, pour les batailles que tu as combattues en notre faveur aujourd'hui, celles que nous voyons et celles que nous ne voyons pas. Merci de nous entourer de ta protection,
de nous élever au-dessus de nos ennemis et de nous garder cachés dans l'abri de ta présence. Nous déclarons par la foi ce matin que nous verrons la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Nous déclarons qu'aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Nous déclarons que la peur n'a aucun pouvoir sur nous, que la joie remplira nos cœurs, et que la paix gardera nos esprits. Père, nous entrons dans ce jour revêtus de confiance, non à cause de qui nous sommes, mais à cause de qui tu es. Tu es fidèle. Tu es puissant. Tu es notre refuge et notre libérateur. Et ainsi nous avançons avec espérance, avec courage et avec confiance. Et maintenant, Seigneur, nous scellons cette prière avec des actions de grâce. Que chaque parole montée de nos cœurs soit agréable devant toi. Que ce jour s'écoule sous ta bénédiction, et que nous revenions ce soir avec des chants de joie, témoignant de ta bonté. Nous prions tout cela au saint nom de Jésus-Christ, notre Seigneur et Sauveur. Amen. Au nom du Père, et du Fils, et du Saint-Esprit. Amen. Mon cher ami, si cette prière t'a béni, je t'invite à partager tes intentions de prière dans les commentaires ci-dessous afin que nous puissions les élever ensemble devant le Seigneur. N'oublie pas de t'abonner et de nous rejoindre chaque jour pour d'autres moments de prière et de réflexion. Que Dieu te bénisse.